Nih, tuh liatin saweran kita tuh banyak banget ketong ya. Iya. Tadi tong disawer. Iya. Di kopiah tuh disawer. Ya nyapa dikerubutin duit tuh tadi tuh. Berkah ya tong ya. Iya. Kita sama siapa dah perform hari ini? Palang pintu seniman Bebas. Bebas. Sama siapa? Sama siapa? Wah. Amanya Kopsa. Tukang urut gua. Betawi nyablak. Namanya Om Jamal. Om Iya. Jamal. Engkong, ondel-ondel. Iya. Kenal aja. Kalau ini siapa? Ya Kopsa. Ya, Kopsa. Tukang tenong ya. Alhamdulillah kita bersama seniman bebas hari ini bersama adik Hanif, kita. Babe Hanif. Tong Hanif ya. Iya. Biar berkah selalu. Amin. Kita Amin. jagain ini potensinya luar biasa ya. Tepuk tangan lu buat budaya Betawi. Sama itu tuh pengiring musik dari seniman musik ondel-ondel Warawiri. Berapa berkah? Hitung dong, hitung dong, hitung dong, hitung. Kita buat beli mainan, buat beli apa maunya? Mau beli mainan. Apa tadi katanya? Beli apa tadi? Bukan mainan. Tadi apa beli apa? Hai. iPhone. Kebanyakan biruan, Bang. Aku kan Masya nggak Allah bisa berkah baca. diajar Nggak bisa baca. Manusia Oh, belum bisa baca. ame Bisa. Aku Mbak Aulia. Iya, pokoknya Tapi hari nih. ini barokah, barokah, barokah bersama seniman. Ini berapa emang nih? Seniman bebas dan bersama 10.000. Hanif. 5.000. Ini pantun dong nih. Pantun. Benar, pantun. Buat Nyakopsa. Anak buaya mencari makan. Cakep. Pergi melata di waktu pagi. Cakep. Seni budaya kita sarikan. Kalau bukan kita siapa lagi? Budaya Betawi bersama Palang Pintu Seniman Bebas. Bebas. Babe.